Далило бохуш дерг дуй, и цо бохучунна тӀехь хила безаш бу вай хьежам. Цул аралелха дезаш дац вай ала гӀерта иза. И хӀума дуккха меттигашкахьа нислуш ду. Масаллина вай лаьцча, пайхамар хьадисехь билгалдаьккхина вайна, веллачун тӀера сагӀина елларг дӀакхочуш хилар. Цуьнан тӀера дина долу хьаж, Ӏумрат кхочуш хилар. Цунна деш долу доӀа цунна пайде хилар. ХӀара белхаш элчано цхьацца хьадисашкахь билгалдаьккхина вайн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цхьаболчу Ӏелам-наха кху тӀе а доьгӀна аьлла. ХӀокху хьадисашна тӀе а доьгӀна, цхьаболчу Ӏелам-наха аьлла: «ХӀан, веллачунна доӀа дича а пайде хуьлуш далахь, цунна тӀера даьккхинчу сагӀа а цунна пайде хуьлуш далахь, хьаж, Ӏумрат а цунна тӀера пайде хуьлуш далахь, тӀаккха ахь Къуръан деш мел бала а мегар ду-кх цунна. Делахь яхийна мел бала а мегар ду-кх цунна. Ва кхидерг дан а мегар ду-кх цунна», иштта дӀадеха дӀадахана. А вай хӀун боху? Я кхиболчу Ӏелам-наха, вукху Ӏелам-наха хӀун боху? ХӀан-хӀа, хӀара нийса дац боху. ХӀунда? Бух хӀун бу аша дуьйцучун боху? Доггах хьадисехь доӀа дӀакхочуш ма, доӀа боху-кх тӀаккха. Доггах хьадисехь хьаж, Ӏумрат ма, хьаж, Ӏумрат боху-кх. Доггах хьадисехь тӀера даьккхина долу сагӀа ма боху, тӀаккха сагӀа боху-кх. Ахьа Къуръан дешна мел кхочу и мичахь боху? ХӀан, и санна бохуш кегош дац дин иштта. И санна бохуш, хьайгара кхидӀа тӀедетташ дац уьш. И тӀедетташ дерг дуй, и вай тӀекхуьйсуш дерг а, и мел балар, доӀа, къулхӀанаш деш, Дела хьехийна, мах баьккхина, Къуръан деш ва бес-бесар. И цу кепара мел балар бохуш дерг а, иза а хиллехьара, элчано иза а билгалдаьккхина хир дара. Я ша лелийна хир дара, я цуьнан асхьабашах цхьана асхьаб мукъане дина хир дара. ХӀара дерриге да а доцуша, ахь хьайгара мичара тар до хӀара, доцучунах тера ду хӀара. ТӀаккха эр ду, хӀан, со вац и сайгара тардеш Ӏелам-нах, баьхна чу ду Ӏелам-нах. Баьхна чу ду Ӏелам-нах аьлча, вай цу Ӏелам-нахана тӀе сиз хьокхуш ца боху, Ӏелам-нах гӀалат болу йиш ю. ХӀокхахь дерг ма боху Ӏелам-нах. Беллачарна хеза, беллачарна хеза бохуш берш ма бу Ӏелам-нах. Делахь вай царна тӀе сиз хьокхуш дац. Цхьаболчу Ӏелам-наха хеза боху, вукхара ца хеза боху. Цхьаболчу Ӏелам-наха ахь белла болу мел дӀакхочу боху беллачарна, кхечарна ца кхочу боху. ТӀаккха вай дан дезаш дерг хӀун ду къовсам боьжнехь? ХӀан, цхьаболчара иштта боху, вукхара вуьшта боху, тӀаккха ахь хьайна луъург леладе. И дин дац. Луъург лелош ца хуьлу. Къовсам боьжнехь дан дезаш дерг Къуръано билгалдаьккхина вайна. Элчане. Къуръане, цуьнан элчане дерзийша бохура Къуръано вайга. Къуръано деш долу омра и дара. ТӀаккха вай хьовса деза. Цхьаболчара беллачарна хеза, вукхара ца хеза бахахь. Цхьаболчара беллачарна мел дӀакхочу, вукхара ца кхочу бахахь. Вай я далиле хьовса деза. Дуй далил? Беллачарна хеза бах цхьаболчара, вукхара ца хеза бах, хьовсуш ду вай далил. Жайна царна дӀагӀур ду вай цкъа сиха ца луш. Чаккхенгахь болу хадам бан хӀинца сихалур дац вай, амма хӀинцале а вайн шорта хӀума билгалдаьлла хетарехь. Шорта хӀума гайтина вайн кху жайно хӀинцале а. Делахь а жайна чекхдаллалц дӀагӀур ду вай. ТӀаьххьарлера мохӀур тухуш долу сацам ца беш. Амма важа хаттар хьалоцу вай. Беллачарна мел балар. Къуръан деш мел хуьлийла иза, къулхӀанаш деш мел хуьлийла иза, ва Дела хьехийна мел хуьлийла иза. И мел беллачарна, эвлаяашна, пайхамаршна, хьайн гергарчарна, ден, нанна, йиша, вешина, доьзална, кхиболчарна, бевза безачарна дӀасабоькъу-кх иза. Иза дӀасабалар мегар ду боху цхьаболчу Ӏелам-наха. Ткъа кхиболчарна мегар дац боху. ТӀаккха Ӏелам-нах, бу баккхий Ӏелам-нах бу. Хьалха замангарнаш а бу. Дика ду. Цхьаболчарна мегар ду, вукхарна мегар дац боху, баккхий Ӏелам-нах бу-кх уьш, со сайн луучунна тӀетов, и дин дац. Луучунна тӀетовжуш вац. ТӀе хьанна тевжаш ву, и тӀе хьанна тевжаш ву аьлла сацам беш дерш вай дац. АллахӀа бина бу и сацам. Къовсам шайна юкъахь боьжнехь а, шу дерза АллахӀе, Цуьнан элчане боху АллахӀа вайга Къуръан чохь. АллахӀа Къуръан чохь деш омра ду иза. Къовсам боьжний хӀинца тӀаккха? Мел дӀакхочу ца кхочу аьлла, боьжна. Вай тӀаккха хьовсу-кх, и дӀакхочу бохучеран хӀун далил ду, и дӀа ца кхочу бохучеран хӀун далил ду? Хьовсу-кх вай. Тоьшалла хӀун ду? Хьовсу-кх вай. Мел дӀакхочу бохучара ХӀун даладо тоьшалла? Къуръан дешна, Дела хьехийна, къулхӀанаш дешна, кхидӀа мел дӀакхочу бохучара дало далил хӀун ду? Цхьа а далил дац-кх. Цара уггар чӀогӀа далош дерг, уггар чӀогӀа олуш дерг хӀун ду, уггар генара аьлча олуш дерг? Догахь хьадис ма ду, дина долу доӀа дӀакхочу аьлла. Вукханна хьадис ма ду, хьаж-Ӏумрат веллачунна тӀера дича дӀакхочу аьлла. Важа кхин хьадис ма ду, ахь веллачунна тӀера даьккхина сагӀа цунна дӀакхочу аьлла. ТӀаккха ахь Къуръан дешар иштта дац, Дела хьехавар иштта дац, къулхӀанаш дешар иштта дац, кхидерг дар иштта дац. ТӀетардо уьш? Дац. Иштта дац бохуш, хьайгара тӀекхуьйсуш дац уьш кхидӀа. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалъяьккхина меттигаш муьлхаш ю вайн? ДоӀа дӀакхочу, хьаж-Ӏумрат дӀакхочу, сагӀа дӀакхочу. ДӀакхочуш дуй уьш? Ду дера, Элчано ца боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, чекхдаьлла-кх иза тӀаккха. Амма Къуръан дешна мел кхочуш боху цо? Ца боху цхьанна меттехь. КъулхӀанаш дешна мел кхочуш боху? Цхьанна меттехь ца боху. Дела хьехийна мел кхочуш боху? Цхьанна меттехь ца боху. Я иштта мелаш луш хуьлу боху? Цхьанна меттехь ца боху. Я цкъа а ша беллий, цкъа а ца белла. Цхьанна асхьабо беллий, цкъа а цхьанна асхьабо ца лелийна. ТӀаккха ахь мичара боху иза? Ахь Ӏелам нахана тӀетевжина боху. Дика ду. Хьан Ӏелам нахана аьллера иза аьлла тӀетовжа йиш юй, бало бух ца хилча? Яц. Оццехь чекхдолу дерриге. Вукху Ӏелам наха тӀаккха дика ду. Ца кхочу бохучара. Цу Ӏелам наха хӀун боху хьовса вай? Цу Ӏелам наха. Я церан дало тоьшалла хӀун ду хьовса вай? Церан хӀун далил ду? Цара боху, хьадисехь доӀа дӀакхочу аьлла деана, хьаж-Ӏумрат дӀакхочу аьлла деана, тӀера делла долу сагӀа веллачунна дӀакхочу аьлла деана. ТӀаккха дӀакхочуш ду-кх уьш. Вай мукӀарло до-кх цу хӀуманна боху. Амма кхидӀа цхьа а хӀума ца деана. И деана доцург тӀаккха вай къобал ца до. Ваьшкара тӀе ца детта вай боху цара. ТӀаккха нийса ду-кх цара бохург. Кхин хӀун эр ду ахь цу хьокъехь? ХӀа, кхидӀа дерг дӀа ца кхочу аьлла тоьшалла дезий хьуна? Я Дала де ала тарло-кх цхьаволчо кхетам боцчо. Тоьшалла хӀун ду хаьий хьуна? ДӀакхочу аьлла дало тоьшалла ца хилар, и ду-кх тоьшалла. Вуьшта аьлча, и хӀума иштта ду бохучун хила дезаш ду тоьшалла. И дӀакхочу бохуш верг вуй, Дела хьехийна, Къуръан дешарна мел дӀакхочу бохучо, цо дало дезаш ду тоьшалла. Цуьнан дало тоьшалла даций? ТӀаккха и ду-кх сан тоьшалла. Цуьнан дало тоьшалла ца хилар ду-кх сан тоьшалла. И кхочуш ца хиларна. И вай хӀинца далийначу масаллица цхьаьний иштта чӀогӀа лардан дезаш долу хӀума а ду. Дуккха а кху динехь, шарӀангахь, цу тоьшаллашкахь, Ӏеламнехан къийсамашкахь карош долу, тӀеӀитталуш долу хӀума а ду иза. ЧӀогӀа вай кхета дезаш долу хӀума ду иза. Далилашкахь деанарг хӀара цхьа хӀума дуй, нийса и цхьа хӀума ду-кх и деанарг тӀаккха. Цуьнах бохуш, кхидӀа хьайгара тӀе ма детта ахь. ХӀокхахь деанчунна тӀе ахь кхидӀа хьайгара тӀе ма детта. Дика ду, эр ду вай юха а, и тӀедетташ верг хьо вац Ӏелам нах, Ӏелам нах балахь боху вай. Ӏелам нах гӀалат бевлла-кх тӀе тоьхнехь цара. Нийса ца нисделла-кх церан иза. Вай тоьшалла ду вайна коьртаниг. Далил ду, аят, хьадис. Даций, тӀаккха чекхдаьлла доцуш ду-кх иза. И маьӀна кхето гӀерта кхузахь.